Ini apa aja sama sama. Ada bunga belimbing. Ini fungsinya buat obat batuk anak kecil mancur ya. Caranya dikukus, kasih gula batu tanpa air, nanti keluar airnya sedikit, diminumkan ke anak kecil yang batuk. Pecut lagi banyak udah diambil. Ini besar. Ini deh, sorotan. Oh, makannya aja. Makannya lebih besar. Wow. Kok gawene tutorial di konten. Tapat. Tapat. Dapat una. Aku dapat ini. Aku dapat una. Hah? Dua pintu. Woi. Kamu mau apa? Pantat. Tadi tuyul. Anak duluan. Kenapa? Kenapa aja? Ini tapala. Dua siapa tuh? Dua aja. Ini tadi. Jangan di jalan loh ya, sini. Gue gula batu. Bagus saja tapi bagus saja ya. Kayak gue. Jadi ayah tak bisa saja. Bisa kena dalam bukan. Langsung di kayak buluk ya. Atas sini. Wangi ya. Aromanya apa? Kembang iki. Hah? Mana mau pedot? Ini 30 menitan. Kembang iki. Bagus banget. Kan ora. Capek nak. Sebelum menit, suwi 10 menit. Kadang tuh. Rarek.
Capek duduk di sini, capek aku. Capek ayah kita. Ya, sama. Capek mah. Kayak kita siapa? Iya, guys. Kita guys. Iya. Aku ke rumah. Oh, capek ya. Hai. Wah, ini enggak. Saya enggak ini. Stop ko perlu di. Ndut. Ada ikan nih. Ada balangnya. Ada balangnya, Bu.